مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام تركته عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اربع دانه سبل ختم الرسل، مولاي کل جس نے غبار راہ کو بخشا، فرود وادی سینا، نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala par so ihsan azim, so faver ki li finn donn nou lokazion pou reyni dan masjid apre Salatul Maghrib. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, par barakat bann Ahl Bayt, li gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, li fer nou res avek iman, e li fer nou kit sa dunya la avek iman, e par sadqa Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul tou nou bann dwa. Amin, summa amin, ya Rabbul Alamin. Kouma yer nou ti pe explik enn tipe apropo Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, e nou ti aprann ki Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ti enn personn ki sever, enn personn ki dir, enn personn ki drwat. Alor, finn arive kot Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, enn personn, enn mousalman, e enn mounafik finn gagn diskision apropo de li. Alor, letan zot finn gagn diskision apropo de li, sa mousalman la finn dir, "Be to pa pe dakor ki mwa mo pou servi delo an premie, e twa to pe dir twa ki bizin servi delo an premie." Alor, nou al kot Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou al gete kisannla ena rezon. Alor, mousalman finn panse ki li, li mousalman, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li sef bann mousalman. Alor, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pou donn li rezon. Letan zot finn ariv kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot finn met dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki finn arive, e mounafik dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn vinn an premie pou servi delo pou aroz mo zardin ki mo ena, e mousalman la inn vinn apre, me li pe rod servi delo avan ki mwa. E nou koumans diskite, pou sa ki nou vinn kot ou, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou trouv enn solision." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn demann bann la, be kisannla finn vinn premie dan sa plas la? Alor, mounafik dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se mwa." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ale, twa an premie ki to servi delo, to itiliz delo." Letan an semin zot pe retourne, sa mousalman la, li pa finn dakor avek sa version ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done, alor li pa satisfe avek sa. Li dir, "O mounafik, be nou al kot Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, nou al gete ki Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu ki dir." E li, li panse ki Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu enn personn ki sever, enn personn ki dir, li pa kontan bann kafir moushrik, alor ki li pou fer? Li pou koup likou sa mounafik la, parski ki fer? Mousalman ki ti bizin gagn rezon la. Alor, sa mounafik la, letan finn rant kot Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, avan ki mousalman dir enn kiksoz, li dir, "O Umar radiyallahu ta'ala anhu, mo pe fini averti twa aster la mem, ki avan nou vinn kot twa, nou rant kot twa, nou ti al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vinn donn enn version, me sa mousalman la pe dir li pa pe tro satisfe avek sa version ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu get li, li dir, "O mousalman, eski vremem to finn sort kot Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir li, "Wi." Li dir, "Be ki'nn arive?" Li dir, "Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn sa mounafik la rezon. Alor, mo pa pe satisfe avek sa version ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, inn vinn dan jalal, li redemann li enn deziem fwa, dir, "Eski vremem to sort kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir li, "Wi. Me mo pa pe tro satisfe avek sa version ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done." Hazrat Umar, li redemann li enn trwaziem fwa. Li dir, "Eski vremem to'nn sorti kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir li, "Wi, mo'nn sorti kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me sa version ki Rasoulillah finn done, alor mo pa pe tro satisfe avek sa." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, "Atann, mo fer to zizman kouma bizin fer." Alor, ki li'nn fer? Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu rant dan lakaz, li'nn finn pran so lepe, so sab, li'nn sorti, li'nn koup likou mousalman. Li dir, selwi ki pa aksepte mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa aksepte so version e li pe vinn demann mwa version. Alor, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, mo'nn koup sa likou Mousalman la, kifer, pou ki enn personn seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se samem. Pa vinn met, azout zepis, ni vinn retir zepis. Alor, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, samem. Alor, parfwa, arive ki sitan Seytan li fer waswasa, li tant nou, Mousalman, alor ki nou panse, nou dir, ah, be, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, vizavi bann Mousalman oubien vizavi bann dimoun, li ti dir, li ti sever, me dan so lakaz, avek so lafami, li pa ti sever. Parfwa, Seytan, li kapav met sa dan nou latet. Enn hadis moubarak, kot Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, pandan ki li ti khalifa, deziem kalif, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu pe asize dan Masjid Nabawi. Li pe asize dan Masjid Nabawi avek bann sahaba. Alor, enn tifi inn vini, enn madam inn vini avek enn ti bebe. Li dir, "O Umar radiyallahu ta'ala anhu, o Amir al-Mu'minin, vinn get to ti zanfan." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, "Me mo garson, li pankor marye. Me kouma sa madam la pe dir ki, o Umar, o Amir al-Mu'minin, vinn get mo ti zanfan?" Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu sorti, inn vini kot laport. Li dir, "O madam, ki to pe dir, e vinn get mo ti zanfan?" Li dir, "Mo garson pankor marye." Li dir, "O Umar radiyallahu ta'ala anhu, me to garson ti arive enn tan, mo ti pe pase, li ti kidnap mwa e li ti fer adilter avek mwa, li ti viol mwa. E sa, letan mo'nn finn anvant fami, mo'nn ansint, aster mo'nn finn gagn sa bebe la, e pou sa mo'nn vinn montre twa, o Amir al-Mu'minin." Aster Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, ki li bizin fer la, li? Li bizin gete eski sa nouvel la li vre oubien li fos. Li dir, "O madam, be atann mwa kot Masjid Nabawi." Li finn pran enn sahabi avek li, li al so lakaz. Letan li ariv so lakaz, li trouv so garson pe manze. Li dir, "O mo garson, manze, mo pe atann twa, kouma to fini manze, e petet samem to dernie manze ki to pe manze la." Alor Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, letan so garson inn fini manze, linn trap li, linn trenn li, linn amenn li ziska kot Masjid Nabawi. Li dir, "O mo garson, be eski vremem sa madam la pe rakonte ki to'nn deza kidnap li, to'nn deza gagn relasion avek li, eski se vre?" Linn bes so latet. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu demann li enn deziem fwa, "Eski vremem mo garson, eski to'nn fer adilter avek li, to'nn fer zina avek li?" Li dir, "O mo papa, wi." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu inn vinn dan koler. Alor lalwa, sharia dir nou, Koran, so lalwa dir nou, si enn dimoun inn fer adilter, bizin bat li 100 kout fret. E sa 100 kout fret ki pou bat li la, atraver sa 100em kouma pou bat li la, li pou fini mor avek sa. Alor Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, bann sahaba kone dir, "O Umar, me li ti dan enn moman ki Seytan finn tant li, eskiz li." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, "Non, lalwa Koran se lalwa Koran, mem li mo fami, mem li mo garson, alor pinision ki Koran li finn dir bizin donn li, alor bizin donn li sa." Alor Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu finn pran fret, finn bat li 10 kout fret. E letan bat kout fret, gagn dimal, gagn douler. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu pe bat so garson kout fret, linn bat li 10 fwa, linn koumans plore, pe kriye, pe irle. Kifer? Parski pe gagn douler. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu pa arete. Li bat li 20 kout fret, linn ariv 20 kout fret, li pa arete. Linn ariv 40 kout fret, 50 kout fret, 60 kout fret, linn ariv 70 kout fret, ki sa garson la inn koumans abat. E bann sahaba pe get sa. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu so madam, li pe get sa. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu so madam vini dir, "O Umar, o Amir al-Mu'minin, mo pou fer 10 fwa Hajj, ale marse, retourne marse. Eskiz mo garson." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir li non. Linn komet, linn fer sa aksion la, alor li bizin gagn sa pinision la. So madam dir li, "O Umar, o Amir al-Mu'minin, mo fer 10 fwa Hajj an marsan, ale marse, retourne marse, e mo fer 15 fwa Umrah, ale marse, retourne marse. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir li non. Li'nn komet sa, alor li bizin gagn so pinision. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu finn bat li, ankor sink kout fwet inn ariv 80. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, li raporte, li dir ki mo pe sagrin, mo larm pe koule, me selman lalwa seki Koran inn dir, mo pa pou kapav avans enn pa anaryer, alor mo bizin donn li sa pinision la. Inn ariv 90 kout fwet ki garson la inn koumans debat, li ant lavi lamor. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir ki la osi mo pa'nn finn eskiz li, seki Koran finn dir 100 kout fwet, alor mo'nn finn bat li sa 100 kout fwet la ziska so rouh finn separe. Li'nn touy sa garson la avek, li'nn bat kout fwet. Alor, plizier bann sahaba inn vini dir, "Oh, Umar radiyallahu ta'ala anhu, to ti kapav eskiz li." Li dir, "Kouma sa ki mo Rasoul finn dir enn kiksoz, e mwa, mo eskiz mo garson, demin, ena kapav enn mousalman, li pou kapav debout, li pou kapav dir, wi, Hazrat Umar, li ti Amir al-Muminin, alor li'nn sap so garson, so garson ti fer adilter." Li dir, "Non, mo dres dan mo lakaz mem avan, apre lerla mo dres mo prose andeor." Letan nou lir Koran, nou pou trouv enn verse kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhallazina amanu, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Ki, o bann selwi ki ena iman, fer aksion la zot an premie, epi zot dir zot prosin fer aksion. Enn aksion, fer li an premie ou, epi ou dir ou prosin fer aksion la. "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun", ki kalite sa koze la pa bon devan Allah subhanahu wa ta'ala, ki ou pa pe fer aksion, ou pe dir ou kamarad, "Fer sa aksion la, fer sa aksion la." Par exanp, nou dir ki enn papa ena so garson dan lakaz. Enn papa, li ena so garson dan lakaz. Alor papa la, li, ler swalat, li pa pe fer swalat, li. Li pe asize, li pe get televizion, li pe asize, li pe lir zournal, li pe asize, li pe fer bann aktivite. Apre, inn ariv ler swalat, li dir, "O mo garson, al fer swalat, twa." Allah subhanahu wa ta'ala dir sa koze la, mo pa trouv sa bon, mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, twa fer amal an premie, twa fer pratik, met sa an pratik, twa an premie, e atraver twa ki to awlad si pou swiv twa. Parey kouma nou trouv bann sahabi Rasoul, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala dir ki kouma se posib, si zour de Yawmul Qiyama, ki enn mousalman li debout, li dir, "O Umar, to ti eskiz to garson, malgre lalwa Koran ti dir twa sa." Li dir, "Ki figir mo pou montre devan mo Rasoul? Ki figir mo pou montre Allah subhanahu wa ta'ala? Kot mo ti bizin donn li sa pinision la, mo pa'nn donn li pinision akoz li mo garson." Li dir, "Mo dres dan mo lakaz mem avan, e apre lerla mo dres bann dimoun andeor." Mem so garson, li'nn aksepte bat li 100 kout fwet. Kifer, pou demin, enn personn, letan li pa pou ziz, li pa pou pwint ledwa lor Hazrat Umar, li pou pwint ledwa ki li pou dir, li dir, "Wi, twa to ti sef. Akoz sa, personn pa'nn kapav fer twa kiksoz." Alor, antan ki li sef, li'nn dres limem avan, li'nn dres so awlad mem avan. Samem nou dir ki Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, li pa zis sever avek bann dimoun, li pa ti dir zis avek bann dimoun, mem avek so manm de lafami si li ti dir. Alor, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, se dan so lepok ki nou trouve bann kiksoz ki pe degringole. Seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, alor bann kiksoz la, li pa pe mars korek, alor ena enn de bann ti defayans. Alor, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, li'nn fer inpe bann dimoun vinn kom lapolis. Alor, lapolis pou servey landrwa. Si ena bann kiksoz, alor bann mousalman vinn fer so rapor avek li e bann lapolis la fer bann kiksoz. Se dan lepok Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu. Finn ariv inpe tan ki nou aprann sa bann lapolis la, la si pe pran bribe aster. Lezot pe pran riswat aster, zot pran podvin. Alor, dan lepok Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu, Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu, dan so lepok, ti fer polis de polis. Vedir enn lapolis ki spesial pou vey lapolis li. Li pa pou al rant dan bann lezot problem, me li, li pou vey zis bann lapolis ki nou apel bann CID oubien LICA, sipa ki zafer. Alor, dan lepok Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu ki ti fer sa. Alor, Hazrat Omar radiallahu, dan so lepok, sa sitiasion inn koumans deteryore enn tipe. Alor, li fer enn kiksoz, enn group polis de polis ki bann la survey bann lapolis aster. E bann lapolis ki kokin, Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu donn zot bann pinision sever. Alor, finn ariv enn moman kot Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu, parey kouma tou insan, nou pou viv enn tipe lor dunya, e apre, kouma inn ariv ler, nou bizin kit sa dunya la, kullu nafsin zaiqatul maut, nou bizin kit sa dunya la. Alor, Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu, pandan ki li fer kom khalifa, kom kalif, finn ariv enn moman, li kit dunya, li intiqal. Apre Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu, aster kisannla ki pou vinn amir, kisannla pou vinn sef? Trwaziem kalif de Lislam, kisannla pou vini aster? Alor bann sahaba, ena bann sahaba pe dir tel sahabi, ena bann sahaba pe dir non, nou met Hazrat Talha radiallahu ta'ala anhu kom trwaziem kalif. Me finalman, bann la finn swazir Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu. Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu, se sel sahabi ki'nn konpil Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid dan enn form enn liv. Alor, Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu ki'nn fer sa. E Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu sel sahabi ki'nn finn marye avek de tifi de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sel sahabi ki'nn finn gagn sa lokazion la pou marye avek de tifi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo ti ena 40 tifi isi, mo ti pou donn sa dan nikah Hazrat Ousman enn apre lot. Sitan Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu, li ti enn dimoun onet, li ti enn dimoun drwat, li ti enn dimoun ki ena ilm, li ena ledikasion. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki mem si mo ti ena 40 tifi enn apre lot, mo ti pou donn sa dan Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu so nikah. Alor, letan Bibi Fatima Az-Zahra radiallahu ta'ala anha, li ti zenn, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagn boukou bann demann pou so tifi. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe refize. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe aksepte. Me letan Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, li finn anvway demann, alor Allah subhanahu wa ta'ala finn desann wahi, dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, aksepte Ali radiallahu ta'ala anhu kom to zann, alor donn li Bibi Fatima Az-Zahra radiallahu ta'ala anha, fer sa de la fer nikah. Alor Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu, li, li finn gagn lokazion marye avek de tifi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ena bann sahaba ti pe anvway demann, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn aksepte, me Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu, li, li finn gagn de tifi de Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan nou lir Soura Al Imran, verse 157, Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "Wala in qutiltum fi sabilillah." Alor, san dout, si zot finn perdi zot lavi dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, "aw muttum la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khayrun mimma yajma'un." Alor, san dout, si zot finn perdi zot lavi dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, oubien zot mor akoz Allah subhanahu wa ta'ala, alor Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot bann gouna, e Allah subhanahu wa ta'ala li vers benediksion lor zot, e Allah subhanahu wa ta'ala li meyer. Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, nou dir ki enn personn inn donn so lavi pou fi sabilillah. Ladan nou dir ki, dan enn sans, nou konpran ki donn lavi dan fi sabilillah, par exanp, nou pran par dan enn batay, nou dir enn semin ki nou kapav donn nou lavi dan fi sabilillah. Me bann mufassir zot dir ki pli gran ki al donn ou lavi dan bann batay, pli gran ki sa, ou konbat dan semin Allah. Ki pou konbat dan semin Allah? Avek ki pou konbat? Bann oulama kiram, zot dir, ki konbat avek ou prop nafs. Konbat avek ou prop nafs, sa li pli gran konba ki ou pran enn lepe, ou al dan enn batay, ou al lager pou fi sabilillah. Me mem si ou finn shahid dan lager, oubien ou pe konbat avek ou nafs, ou finn shahid, Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki mo vers rahmat e mo vers barkat lor zot. Alor, letan bann oulama kiram zot dir ki sa konbat ki ou konbat avek ou nafs la, sa se pli gran konba. E sa mem pli difisil dan konba. Kouma li posib? Kouma pli gran konba se nou lager avek nou nafs? Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, par exanp, enn personn, li ena lintelizans, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li mwayin, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lasante, tou seki bizin Allah finn donn li. Alor, si sa personn la, malgre ki li kapav fer tou bann kiksoz, alor li pa fer tou bann kiksoz seki pa bon, li fer zis bann bon kiksoz. Par exanp, li dir ki, par exanp, ou lakaz, pandan lanwit, zot tou pe dormi, alor ou pa pe gagn somey, ou fer wouzou, ou pran Koran, ou lir Koran, ou konpran seki Koran pe dir ou. Alor, dan plas ki ou ti kapav dormi, ou pe konsakre enn tipe letan dan fi sabilillah, dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki sa tigit letan ki ou finn konsakre la, alor so rekonpans ou pou gagn li ou. Mem Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan muazzin pe dir, "As-salatu khayrun minan nawm", ki swalat li pli meyer, swalat li pli meyer ki ou somey, alor si ou leve zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, ou fer wouzou, ou vinn ver masjid, Allah subhanahu wa ta'ala dir sa si konsider kom ou pe fer dan fi sa, ou pe fer enn kiksoz pou fi sabilillah, pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir mem ki ou finn trouv enn dimoun dan difikilte, enn dimoun pa'nn manze, enn dimoun pa'nn bwar, alor ou donn li manze, ou donn li bwar, sa si li enn form, li enn aksion ki ou pe kontribie pou fi sabilillah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so bann sahaba, bann tarbiyat ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer avek zot, apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, koumsi bannla ki vinn sef e bannla ki gid bann mousalman aster. E pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, pou vinn enn sef, ou bizin enn personn ki ena lintelizans, ou bizin enn personn ki drwat, ki fer, si ou ena lintelizans, alor bann apre ou pou gagn lintelizans avek ou. Me si ou jahil ou iletre, bann seki pou vini apre, bannla osi pou vinn iletre. Mem Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir ki si enn personn, li depans, par exanp, 1 santim pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala, kapav zis akoz sa 1 santim la, Allah subhanahu wa ta'ala li akord li jannat. Akoz 1 santim, li akord li jannat. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa si li posib ki enn dimoun inn depans boukou dan fi sabilillah, me zour de Yawmul Qiyama, li pa'nn finn gagn nanye. Li pou dir, "O Allah, kouma posib? Mo finn depans boukou dan fi sabilillah, mo pa'nn gagn nanye, mwa." Li dir, "Non, to'nn depanse, wi, dan fi sabilillah, wi, me selman to ti fer sa kom vantandiz, kom gran nwarte, to'nn vinn fer sa kom takabbour pou montre lizie kikenn, alor twa pou gagn nanye, twa." Alor bann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gid bann sahaba dan enn kalite fason, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, limem li dir, "As-sahabi kan-nujum, man iqtadaytum fa hadaytum." Ki mo bann sahaba, se bann koumsi bann zetwal ki eklere, alor selwi ki swiv bannla, alor bannla finn gagn sikse, zot pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Alor bann sahaba inn koumans propaz din. Mem letan Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu inn vinn premie kalif, alor li finn fer so mision. Apre so wafat, Hazrat Umar inn vini, Hazrat Umar inn fer so mision. Apre Hazrat Umar, Hazrat Usman inn vini, Hazrat Usman radiyallahu ta'ala anhu inn fer so mision. Koumsa mem, zenerasion an zenerasion, sa din la, sa ledikasion, seki zot finn aprann dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lepok, alor zot finn met sa an pratik e zot finn propaz sa din la. Alor sahaba, nou apel bann dimoun, bann personn ki finn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fas a fas, e zot finn kit sa dunya la avek iman, nou apel li bann sahaba. Li bizin omwin ena sa de kondision la. Enn, li get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fas a fas, e deziem, li bizin intiqal, li bizin kit sa dunya la avek iman, nou pou apel li sahabi. Par exanp, nou dir ki Abu Jahl, tchatcha de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li finn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fas a fas, me selman li pa'nn finn intiqal, li pa'nn finn mor avek iman. Alor, nou pa pou apel li sahabi. Nou pa pou apel li sahabi. Enn dimoun ki get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fas a fas, e li finn intiqal avek iman, nou pou apel li bann sahabi. Tabi'in, nou pou apel bann dimoun ki finn get bann sahaba fas a fas, e zot finn intiqal avek iman, nou pou apel li bann tabi'in. E bann taba'u tabi'in vedir selwi ki pa'nn finn get sahaba, me selman zot finn get bann dimoun ki get sahaba. Alor, zot pa'nn finn get sahaba direk, me selman zot finn get bann dimoun ki finn get sahaba. Alor, nou apel li bann sahaba ki get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fas a fas, intiqal avek iman. Tabi'in pou apel bann dimoun ki pa'nn get Nabi Karim, me selman inn get bann sahaba e intiqal avek iman. E bann taba'u tabi'in, se bann dimoun ki pa'nn get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pa'nn get bann sahaba, me zot finn get bann dimoun ki'nn trouv bann sahaba. Nou pou apel li bann taba'u tabi'in e seki finn intiqal avek iman. Alor, apre sa, lerla ki nou pou gagn bann awliya karam, bann soufiya, bann foukaha, bann muhaddisin, bann mufassirin, apre nou pou gagn tousala. Alor, tou bann kiksoz ki bann sahaba finn aprann avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot finn koumans propaz sa. Ena bann sahabi ti pe al dan lezot landrwa, bien lwin avek Madinatul Munawwara, pou al montre bann dimoun din al-Islam. Mem Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, inn propaz din, propaz din, propaz din, ziska ti ariv pre bor de Lafrans. Ki Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu inn finn propaz din, inn ale an marsan apie, ki propaz din, propaz din, ziska ti pre pou ariv bor de Lafrans. Alor, dan lepok avan, pa ti ena bann fasilite kouma azordi. Alor, bann sahaba ki ti pe fer, zot form bann dimoun. Zot form bann dimoun, vedir zot fer zot aprann Koran, zot fer zot aprann hadis, zot fer zot aprann bann parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. De ki zot kapav, zot aprann, zot kapav transmet sa lezot, alor ki zot fer, zot anvway zot dan bann plizier bann landrwa. Bannla al propaz din al-Islam. Alor, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala dan so lepok, li'nn form sa. Hazrat Usman dan so lepok, li osi, li'nn koumans form sa. Alor, sa finn ale koumsa mem ki din al-Islam inn koumans propaze, koumsa mem din al-Islam inn koumans propaze, boukou mousalman finn koumans aprann din, e boukou bann personn inn koumans aksepte Islam. Parski avan, li ti enn peryod de jahiliyat, enn peryod de iletre, nou kapav dir, ki dimoun, par exanp, nou dir ki nou bizin priye Allah subhanahu wa ta'ala, li pou poz ou bann kestion etranz. Li pou poz ou bann kestion etranz. Ena mem ti dir, be kouma Allah ete? Ena mem ti dir, be si nou pou priye Allah, se li ki li bizin donn nou manze. Me mem letan nou lir Koran, nou pou trouve ki dan lepok Mousa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ti donn Mousa alayhi salam so pep bann kiksoz pou manze. E zot manze, se Allah subhanahu wa ta'ala ki anvoye, e Allah subhanahu wa ta'ala li anvoy so bann anz pou donn zot bann manze. Alor finn ariv enn moman, kot bann la finn manz sa, zot dir, "O Mousa alayhis salam, dir to Rab, ki toulezour nou pou manz mem manze." Alor zot pa ti pe travay, zot ti pe gagn manze, koumsa zot pa ti pe satisfe. Li dir, "O Mousa, dir to Rab, dir Allah subhanahu wa ta'ala, toulezour nou pou manz mem manze. Alor, donn nou bann diferan manze, donn nou zwayon, donn nou bann legim, tousala, lerla ki nou pou fer?" Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ah, ok, mo pe donn zot enn manze ki apel mann salwa, zot pa pe satisfe avek sa. Zot pa fer nanye, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot sa, zot pa satisfe." Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ok, zot dimann zwayon, mo donn zot zwayon. Zot dimann bann legim, mo donn zot bann legim." Finn ariv enn moman, kot bann la osi dir, "Non, nou finn plin avek sa bann legim la, nou finn ras avek sa bann legim la." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhis salam, to pep li enn pep ki ingra. To pep li enn pep ki ingra. Mem zot pa'nn fer nanye pe donn zot, me selman zot pa pe satisfe seki zot Rab pe donn zot." Lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر." Meyer ummat ki tou bann pep ki finn vini. Ena pep de Adam alayhis salam, pep de Mousa alayhis salam, pep de Suleyman alayhis salam, pep de Nouh alayhis salam, pep de Lut alayhis salam. Plizier bann pep finn vini, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كنتم خير أمة أخرجت للناس." Ki premie, meyer pep parmi tou bann pep ki finn vini, se pep de Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki fer, "تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر", li fer de bien e li anpes le mal, e li remersie Allah subhanahu wa ta'ala bann kiksoz ki li finn gagne. Alor, sa kisannla finn montre nou, tou bann kiksoz ki nou gagne, bizin remersie Allah. Par exanp, letan nou fini manze, nou lir dwa. "الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين." Kisannla finn montre nou sa? Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E li, li finn transmet sa avek bann sahaba, bann sahaba finn transmet sa, sahaba, sahaba, bann tabi'in, bann taba'u tabi'in, bann awliya kiram, bann soufiya, bann fuqaha, ziska azordi nou, nou kone ki letan nou gagn enn kiksoz, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, e lor tou bann kiksoz, nou fer sabar, parski إن الله مع الصابرين, Allah li avek bann selwi ki fer sabar, bann selwi ki pran pasians, Allah subhanahu wa ta'ala li avek li. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.